Chảu nọng Nam ơi, chảu kia bà chị. Giữa cùng đến từ mặt trời lên cao, sao tiếng hiệu chữ mình cầm đồng. Gọc su tiếp thẳng khâu văn thật khâu ai, tiếp chân khâu văn sân khâu tu. Khâu cô năng du la tị chủ chồng, khâu bấm năng du mừng công chủ. Cái từ qua ông mà chào chủ lại ông mà xếp của chủ nè. Mừng chủ lô nhị công mừng chủ tam công tam chủ. Công mừng tam công mừng tam chủ, chi công mừng chi chủ, hà công mừng hà chủ. Ốc công mừng ốc chủ lô, chết công mừng chết chủ, la pết công mừng pết chủ. Ôi, Dắt bà rồi, dắt bà rồi. Cau công mừng cau chủ lô, chủ kê ơi, thiếp văn mạc bạc khúc văn đầy. Tam dinh mình chính lũ nó. Nhị ngột chăn tài đầy, văn đầy số nhị chăn tài đầy, tài lý lục bốc rủ tủ tơ sắp pang. Lục khẩu du thành dàn sắp lễ, lục khẩu sắp pháo nang, mơ tăng người đại lễ, khao ông đại pang ma khao chủ. Song a ha kí pi nọ ma chăm lẩu thủng ma cân này. Khao du ti nhẹ đa công mừng nhẹ chủ, nhị công mừng nhị chủ, tam công mừng tam chủ, thỉ công mừng thỉ chủ, hà công mừng hà chủ. Ốc công mừng ốc chủ, chết công mừng chết chủ, pết công mừng pết chủ, cau công mừng cau chủ. Chủ kê ơi, sa đa lột đã qua, chủ chồng ơi, sa đa sinh đã rủ, lục khẩu âu khân na ta tớ bay xa. Lục khẩu âu khân na ta nư bay bót, lục khẩu âu khân na kinh tâm bay linh, lục khẩu âu khân na kinh a thùng bay bắc. Lục khẩu bay bắc cũng nao ma, lục khẩu bay ninh cũng nao đảy, tham chết ma nêu nệt, tham pết ma nêu nì. Ma khẩu ti khao ngai, ma khẩu tăng khao cụ, khao chủ kê kin ngai, đảy chủ la chồng kin lẩu. Tắt đi bé, cái ngạc tắt từ đi bé. Chủ kê ma kin a tơk mu thảo, chủ chồng ma kin a bạo mu lù. Mu kê mi tam tam ma mu ma mân mi a tam cân, thiểu mân vảy pay xa, nhá mân a vảy pay xa. Chủ kê kin lẩu lẩu ốc nả phi phai, công chủ kin ngai ngai khân a nả phi phong. nảy lảu lục ꞌva, sa nảy sa lục bók cá lảu lục bók khảu ngai, sa lục luôn khảu cô ơi. Khảu kin sau thành bèo ꞌmí hăn căm mết. Khảu ꞌva đảy kin tứk mú tảo kin bão mú kê sam tắng ꞌmá bu ꞌmá đảy hả tắng cơn. Kẻo ꞌmắn ꞌvạy pay sa, nhả ꞌmắn ꞌvạy pay sai, tô ế khảu kin ngai, tô nảy ꞌmá kin lảu. Kin lảu lảu ốc nả phi phai, kin ngai ngai kin nả phi phong, văn nhấp thêm văn nhỏ, văn ꞌnặm ꞌmá thương ngọi thương mên. Pông ꞌvẹ ꞌnặm nảy nẳng say ꞌvẹ ꞌnặm khắp, pá ꞌnặm đảy bá ngắt say sơ, chín ꞌnặm đảy say sơ ꞌmự ꞌmá. 3 pi nẳng ôm lảu, cảu khốp nẳng ngọn châm, chổ kê lông kin lảu pảo ăn, cóng chổ ꞌmá kin ngải pảo dảu. Ây, bê sang cái, bê cái. Cóng chổ ơi, ông ơi, khảu ꞌmá kin cón lo dá săng, khảu ꞌmá kin lăng cung dá nhả, khảu ꞌmá kin cón nảy nả păng, khảu ꞌmá lả kin lăng cung sư. Lục bók khảu ꞌmí lảu chăm ꞌmá, lục khửn lảu ꞌmí sa chăm ꞌmự, lảu nảy khửn phêng ꞌhụ, sa nảy khửn phêng pá kênh. Khảu ꞌmá tô kin tô mát pák, tô lắt tô mát ꞌmự,